Zoo siab txais tos koj tus ua phooj ywg, ntawm no kuv yog Ntxawg Thob. Los hnub no peb mus mloog zaj dab neeg luv luv hais tias ntuj yuav xaus teb yuav kawg. Nyob nyob muaj ib xyoos, lub teb lub chaw, tej zej tej zos tseem cav nroo ntws hais tias lub ntiaj teb no yuav los kawg. Txawm muaj ib tug yawm txiv Hmoob laus laus ev nws rab khib thiab cab nws tus me nyuam nyuj tuaj mus noj zaub. Nws tuaj txog rau ntawm lub plawv zos Hmoob, txawm muaj ib pab me nyuam Hmoob ua si zom zaws ntawd. Pab me nyuam Hmoob thiaj hais rau nws hais tias, He yawm txiv, koj tseem yuav mus dab tsi na? Tus yawm txiv teb hais tias, Cov me tub, kuv yuav cab kuv tus nyuj mus noj zaub, thiab kuv yuav mus txiav me ntsis taws los. Cov me nyuam tub hais zom zaws rau nws hais tias, Lub ntiaj teb no twb yuav kawg tag kis, koj tseem yuav coj koj tus nyuj mus noj zaub li cas na yawm txiv? Muab koj tus nyuj koj tua rau peb noj xwb los mas. Tus yawm txiv tseem teb hais tias, Kuv niag nyuj no yuag yuag, tua peb noj los tsis qab os cov me tub. Cov me nyuam tub txawm hais zom zaws hais tias, Yawm txiv, qab tsis qab los muab tua peb noj, tam sim no peb nqhis nqhis nqaij lawm, tag tag kis ces peb sawv daws no yeej tuag tag lawm, koj tus nyuj los tuag lawm thiab, peb yeej tsis tau noj li os yawm txiv. Es lub ntiaj teb no niam yuav kawg tag kis ntag, niam muaj npaum nej hais ntag los? Yog muaj npaum tiag ces tua los tua los mas, tag kis nej tuaj lawm nram tus dej ntws nrad, kuv mam cab tus me nyuj no tuaj tua peb noj ua ntej peb sawv daws tuag. Tag kis cov me nyuam tub txawm sawv zom zaws mus rau nram tus dej ntws. Hnub ntawd kuj sov heev, ces cov me nyuam tub mus txog rau nrad, lawv txawm hle ris tsho zom zaws muab pov rau ntawd, ces lawv sawv daws tseem mus da dej lawm. Tib pliag ces tus yawm txiv tseem cab nws tus nyuj tuaj txog tiag. Nws muab nws tus nyuj coj mus khi rau pem ib lub hauv paus ntoo, ces nws tseem los rauv taws yuav npaj tua tus nyuj, ces cov me nyuam tub txawm tawm zom zaws hauv pas dej los. Thaum lawv tawm los txog ces lawv txawm mus nrhiav lawv cov khaub ncaws zom zaws, ua cas tsis pom lawv cov khaub ncaws lawm. Ces lawv txawm nug tus yawm txiv hais tias, He yawm txiv, koj tuaj txog es puas tas peb hle peb cov khaub ncaws nyob rau ntawm no, koj puas pom peb cov khaub ncaws? Tus yawm txiv txawm hais rau cov me nyuam tub hais tias, Pom los mas cov me tub, tab sis kuv muab nej cov ris tsho coj los rauv taws tag lawm os. Nej twb hais tias lub ntuj yuav xaus, lub ntiaj teb yuav kawg rau hnub no, peb twb yuav tuag tag no ces peb tsis hnav ris tsho lawm os cov me nyuam. Nej los pab kuv tua nyuj thiab ua nyuj tsuag tsuag peb noj, es peb zaum tib co liab qab ploog no tos tuag lawm xwb os. Thaum peb los saum ntuj los ces peb los liab qab, peb tuag ces peb yuav tuag liab qab os cov me nyuam. Cov me nyuam ntsia ntsia tus yawm txiv ces lawv txawm hais no, Ub, yawm txiv, koj es vwm dhau lawm os, koj tseem muab peb cov ris tsho hlawv tag lawm thiab. Koj puas paub hais tias peb es txom txom nyem, peb ib leeg muaj ib ce ris tsho xwb no, peb tsis noj koj tus nyuj lawm os. Cov me nyuam tub Hmoob nyias txawm pov nyias ob ceg los rau pem zos lawm. Txawm muaj ob peb tug me nyuam ntxhais tab tom yuav tuaj mus ev dej. Lawv txawm tuaj mus pom pab me nyuam tub taug kev tib co liab qab ploog los mus. Lawv qw tej suab, Cas nej yuav mus khi xob ua luaj na? Cov me nyuam tub sib tw khiav pob tw liab qab ploog los mus lawm. Cov me nyuam ntxhais tuaj txog rau ntawm ntug dej, ces lawv txawm pom tus yawm txiv Hmoob laus laus rau rauv taws, ces lawv hais tias, Yawm txiv, koj tuaj dab tsi ntawm no na? Twb yog pab niag me nyuam tub puas tas hais tias lub ntuj yuav kawg, lub teb yuav xaus rau hnub no, es peb yuav tuag tag, kom kuv coj kuv tus nyuj tuaj tua rau peb noj, es kuv thiaj tuaj no na. Cov me nyuam ntxhais thiaj hais tias, Yawm txiv, koj raug pab nyuam ntsej muag liab qab ntawd dag lawm os. Pab nyuam ntsej muag no mas dag dag tas zog mas mus dag coob leej ntau tus laus tua qaib tua npua, tua os thiab tua me es rau lawv noj lawm os. Koj ces zoo nraug koj tseem tsis tau tua koj tus nyuj. Lub ntuj yuav xaus lub teb yuav kawg li cas na? Yeej tsis muaj li os yawm txiv. Ces koj ces yog neeg npab neeg vwm hais xwb os. Kav tsij coj koj tus nyuj mus tsev os. Tus yawm txiv Hmoob laus thiaj li los muab nws tus nyuj daws, ces cab los mus tsev lawm. Zaj dab neeg ntuj yuav xaus teb yuav kawg los xaus li no. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj. Ua tsaug rau koj tus mloog.